ша неӀарехь Ӏадуьту аьлла хиллера цуьнан. Хьажий бакъонаш волу цхьа мурид ДегӀастанахь хиллехьара, ДегӀастанан нах Сибрех бахуьйтур барий махках баьхна аьлла хилла бахара Ӏелам нах. Исал элира бах, шу гӀахь шен Ӏелам нах ду. Хьажий бакъонаш волу мурд ДегӀастанахь хиллехь, нах Сибрех бахуьйтур барий бохург хӀун ду? Дуьне-Ӏалам шен дуьхьа кхоьллина, элча Маккеха а ваьккхина, 13 шарахь хьегайна хилча Дала, элира бах. Ӏелам нах, шен ду шуьга цхьа хаттар, элира бах Исал. ХӀара бӀаьрга нигӀир тухучу заманна Далла гергахь гӀопал доцуш, Делан стигаланаш тӀехь долчу малайкашна тӀехь долу духар муьлхачу тайнех тергал ду, элира бах. Ахь дешна вац ца бахара, тӀаккха Ӏилма дац ца бахара боху хӀо, элира. Дешна вац ша шуна санна моллано хьалхара дарс хьа а луш, тӀаккха у тӀе йоза а язъеш. Хьо дуьненал арахьа, тӀаплам-м арахьа, бахьрул мухьитал арахьа цхьа кӀай дуьне ду, элира бах Исал. Хьалакхоьссина куй малайкашна тӀе бен бужур боцуш, маликийн хьуьжарш йолуш, шен устаза оцу малайкашна дарс хьоьхуш цхьа кӀеззиг ладийгӀина вара ша, элира бах Исал. Вай нах Сибрех бахийтар ша дуьйцур ду шуна, элира бах. Ӏедало герз делира нахе, герз юкъадаьккхира, элира бах. Ӏелам нах къера дуйнаш бехира, элира бах. Зуламаш деш оцу герзаца къера дуйнаш даа долийра, цунна капаратана вай Сибрех дахийтира, элира бах. Оцу чохь алхьам аьлла макъам иккхира, зуькар эккхара оцу чохь, зуькар дӀахецаделира. Кху балхаца Ӏиттабелла болуш болу и Ӏелам нах юьстах бевлла дӀахӀиттина хиллера алара. Ша гоне воьдуш лаьтташехь юьстах а яьккхина Исал: «ХӀай Ӏелам нах, дуй шух зуькарна ала хӀумма а?» аьлла хилла бахара. «Дац шайн, — элира бах, — шен ду хӀокхунна ала». Делера салам-маршалла хилла Делан элчане хаттина хиллера. Кхана догӀу долчу къематдийнахь ялсамани чу а бахана, ялсаманин ниӀматех ирс ца эцийта хьегор болуш нах бу-бац, я РасулаллахӀ, аьлла. Элчано аьлла хиллера: «До, далош Ӏелам нах хьадис ду-кх вайн, Деле салам-маршалла, дуьнен чохь ялсаманин башмашка шаьш кхачахь ирс эцалаш», аьлла. И башмаш муьлхарш ю аьлча, хӀара Делан, пайхамаран хьехош йолу мажлисаш ю аьлла-кх цара. Ӏелам наха хьадуьйцуш ду. Исал элира бах: «Дуьнен чохь яра боху дӀахӀоьттинчохь, юккъе а бевлла, хӀокху балхаца ирс ца оьцуш Ӏийна болу нах. Кхана догӀучу къематдийнахь ялсамане а бахана, ялсаманин ниӀматех ирс ца эцийта хьегор бу аьлла хиллера Делан элчано», аьлла, Исал юкъ эккхина хиллера. ШолгӀа гоне вогӀуш юха а юьстах эккхина, алайтайша, бисмилла, алайтайша, доладайтайша. Алхьам аьлла. ШолгӀа юкъе а эккхина аьлла хиллера: «Дуй шу, Ӏелам нах, юьстах а эккхина, хӀокху зуькарна ала хӀума дац шайн, шен ду кхунна ала». Делан элчане, Делера салам-маршалла хилла, хаьттина хиллера: «Кхана догӀучу къематдийнахь ялсамани чу а бахийтина, ниӀматех ирс ца эцийта, юха ялсамани чуьра арабохур болуш нах бу-бац, я РасулаллахӀ?» «Бу», аьллера элчано, Делера салам-маршалла хилла цунна. Лаьтта букъа тӀехь яра боху дӀахӀоьттинчохь, кху юккъе а бевлла, ирс ца оьцуш, юьстах а бевлла дӀабахана нах. Ялсамани чу а бахана, ялсаманин ниӀматех ирс ца эцийта, ялсамани чуьра арабохур бу аьлла хиллера элчано аьлла, Исал юкъ иккхира бах. Кхано кхоалгӀа гоне воьдуш юьстах а эккхина: «Дуй шу, Ӏелам нах, ала дац, шен ду кхунна ала». Элчано чехка хьаьвзина, шен оба цистина долу хӀокху чехка зуькарехь ирс ца оьцуш долу шу, ша элчан умматех ца лору аьлла, юкъ эккхира бах. ТӀаьххье берриг Ӏелам нах юкъ лелхара алара. Оцу веза-сийлахь волчу Дала кху йоккхачу бакъонехь кхиадойла, марздойла. Дала цкъа а дог бӀаьрг ца долчу вай устаз воккхаве войла вай.